Oke, selamat sore menjelang malam. Kembali lagi di channel kita Ong RGM. Jangan lupa subscribe and comment dan share. Oke, semoga kalian mendapat video terbaru dari kita. Oke, kali ini kita sedang mancing menghilangkan suntuk. Oke, kali ini kita ditemani oleh teman kita yang di bawah sana deh. Oke guys, ini lokasinya di bawah daerah rumah kita ya kan, jaraknya sekitar antara sekilo atau 2 kilo gitu lah ya kan, menggunakan kereta. Oke, kali ini sungai nampak kelihatan banjir guys, namun belum tentu banjir mendapatkan hasil. Yang lebih sakit hati tadi guys, sangkut di bawahnya guys, mocel sampai putus mata kail kita guys. Oke guys, ini ada peralatan kita guys. Ini kotak-kotak pancing, ini cacingnya tinggal sekarat. Teman kita jauh di bawah sana guys, kita di atas. Seperti yang kita pulang jam 7 guys. Dapat atau tidak dapat namanya rezeki kan, siapa yang tahu. Iseng-iseng berhadiah. Oke, lanjut terus guys, jangan lupa subscribe. Oke, cuacanya ini terang. Sepertinya kali ini belum mendapatkan hasil kita guys. Oke guys, mantap betul. Oke guys, lanjut lagi. Ini guys, sampah guys. Jong guys, jong guys, jong. Oke guys, sepertinya tinggal sebentar aja. Saya harus bentar guys. Oke, jaga kepentingan guys.